Praise the Lord. Hallelujah. Aji moi puribo thaka tu James chapter 1, verse 19 to 27. James chapter 1, verse 19. Hunia aro koria. Ami bhal lagia bhai kokai khan, itu mon te rakhibi, sob manu khan bhal pora hunibole lage, bishi bhabona kuri kina kotha kobole lage, aro bishi komti khong hobole lage. Manu khan khong hoile Ishwar laga kam kuribole napare. Itu nimite sob misa mishi bhabona khan aro biya kam khan chari dibi. Ishwar apuni khan laga mon bitor te ki kotha rakhi dise, itu ke loi kena thakibi, juntu apuni khan laga atma ke bachabole paribo. Okra khan nishina khali tai laga kotha ke huni kena hi nathakibi. Ki hunise, itu nishina kam kuribole khojis kuribi. Jun manu Ishwar laga kotha ke hunise, hoile bi enika pora nathake, tai utu manu nishina ase, jun nije ke aina te bhal pora saise, aro tai jitia aina pora hati kena jai jaise, tai pahurise, tai sabole kenika ase. Hoile bi, jun manu Ishwar laga niyom khan ke bhal pora sai, itu khan ke huni kena, napahuri kena, mon te rakhe, aro itu niyom ke cholai thake, enika manu khan ki kurile bi, Ishwar tai khan ke asis dibo. Jun manu Ishwar laga kam kuri ase, hoile bi tai laga kotha thik nai koile, tai laga Ishwar laga kam khan eku kam laga nohoi, aro tai ekta misa mishi manu ase. Jehovah aro Parmeswar Ishwar nimite kuntu sob pora asol aro pavitra dhorom ase koile, ama baba nathakia bacha khan ke, aro dukhia, komjur buri maiki khan ke digdar homoi te modot kuribi, aro itu prithibi te misa mishi kam khan nakuribi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.